Bu. Oi. Oh, den patang sudah bali rumah baru. Di ma bali rumah baru? Eh, dakek-dakek siko santa lai tibo awak beko tu mah. Eh, iyo, singgah awak beko santa mah. Iyo lah, beko den caliak ko, tapi caliak dari lua se iyo. Jan masuak-masuak ka dalam. Oh, iyo, alun sudah bana di dalam ni do. Di lua se iyo sudah tu. Oh, gitu. Iyo. Eh, bayo ambu mah, dari ma ambu dapek pitih ko? Patang lah bali rumah, kini bali rumah aja. Iyo. Eh, gitulah kami pi mambuek konten kini. Eh, jadi konten kreator lo kini. Iyolah, zaman-zaman kini ko harus jadi konten kreator awak. Wih, mantap. Bu, kini yo. Oh, kalau kecek Facebook konten naik daun, nah itu konten kami tu mah. Caliak se lah. Oh, kalau di Facebook tu Saptanti. Kalau di Instagram tu Robi Tanti Family, kalau ndak Fatih Zoe Family. Ah, banyak konten kami kini sedang naik daun, baribu-ribu urang manonton, tahu dak indak ko ah. Cuan. Ish, mantap lo nah ya. Ndak ado le do, dek itu bakonten lo lah, bia bisa lo bali rumah bantuak kami ko. Eh, iyo namuah maniru lo awak kayak gitu nah. Iyo. Ma tu? Eh, ko, ha, ko di sabalah ko, ha. Oh, iyo. Iyo. Oh, nan ko, iyo rancak ngah. Iyo. Ah, ko kan masih pambangunan ko mah. Ah, ndak bisa ibu masuak lu do. Iyo. Ah, lai tau dek ibu dah. Batau jalan eh, ngah. Singgah wak santa banyak. Beko lah. Itu tu sadang pambangunan banyak paku beko. Kana awak dek paku beko. Oh, ndeh. Singgah sabanta ndak dapek dah. Jan singgah lah lai, bilo-bilo lah singgah. Eh, kalau ndak salah den yang tadi tu rumah, oh, kawan den lah. Oh, kawan ibu yang ma? Eh, ndai si Nino namo patang nah. Den mantannyo kamari patang. Sok-sok gaya lo nah, nak punyo rumah awak je. Malo itu, mungkin itu rumahnyo dulu tu awak pelokan, nah itu rumah baru awak tu mah. Eh, sombong lo gaya rumah, rumah urang. Lari lai, banyak carito. Eh, lah banyak gaya. Lah malu tu nah. Malu, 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 malu.